Kena dengan lalawanannya jumlahnya berapa nah? 9 kali 2, 18. Lalu ditambah dua daripada lima nang tatambahannya. Nah, yaitu nang pertama hudusul alam bi asrihi. Nah, di sini malah bertambah bi asrihi. Jangan dibaca basirih ya kaya itu. Napa maka pina basirih nih ja, no menginang aja cagar nah. Bi asrih itu artinya bi ajma'ih, seluruhnya, sekaliannya. Bahasa kitanya napa? Sabarataan. Hudusul alam bi asrihi. Baharu alam sekaliannya. Arti alam di situ napa haja nang lain pada Allah. Itu baharu. Arti baharu lalawanan kadim. Artinya bapamulaan. Artinya asalnya kadada lalu diadaakan oleh Allah. Napa haja tak bila inya lain pada Allah? Alam ngarannya, seluruh alam itu baharu. Itu wajib kita meyakini kaya itu. Jangan ada atau jangan taumpat-umpat, ya karena memang ada. Nah, jadi jangan taumpat-umpat kita lawan orang-orang nang mangira dirinya itu sudah dapat makrifat, mangira bener aja padahal kada. Nah, lalu kaina inya mamadahakan ada sesuatu daripada alam itu nang kadim, itu sasat. Kadada kaya itu tuh, urang nang bujur-bujur dapat makrifat itu kadada mamadahakan nang ada lain pada Allah nang kadim, kadada. Itu ajaran salah. Nang kadim itu cuma Allah Ta'ala aja. Bilanya ada nang lain pada Allah Ta'ala, napa-apakah? Nah, napa-apakah tuh bahabis pang tadi tak. Jadi misalnya aja inya mamadahakan kaya itu lah, di antara nang salah-salah tak. Ujarnya kalau awak kita baharu, tetapi kalau roh kadim, misal dibaginya dua kaya itu tah, itu salah. Apalagi nang kaduduanya, ujarnya hakikatnya kita ini roh kita kadim, awak kita pun sabujurnya kadim, sasat banar jua nang kaya itu. Nah, bahkan nang membagi-bagi nang tadi tah. Jadi napa, roh kita baharu, awak kita baharu jua. Kenapa? Karena ini lain pada Allah. Atau ada jua pulang, kalau memandang kepada roh, yaitu baharu, tetapi kalau kepada aslinya, yaitu Nur Muhammad, itu kadim. Itu pun salah jua. Nah, jadi nang sabujurnya mulai Nur Muhammad tu itu awal-awal makhluk, pamulaan nang diciptaakan Allah. Kan ngaran-ngarannya gin awal-awal makhluk, ngarannya gin awal-awal pamulaan nang diciptaakan Allah, berarti asalnya kadada. Jadi baharu jua, jadi mulai Nur Muhammad nang pamulaan baharu. Lalu dari Nur Muhammad itulah diciptaakan alam semesta tadi, cuma baurutan pang. Imbahnya itu diulahakan Al-Qalam ngarannya, lalu diulahakan Al-Lauhul Mahfuz, lalu diulah Arasy, lalu diulah Kursi, dan seterusnya tuh. Lalu langit nang katujuh, lalu langit nang kaanam, kaitu seterusnya. Baurutan-baurutan tuh sampai nang terakhir banar manusia. Barataan baru. Nah, itu arti hudusul alam bi asrihi. Nah, lalu jangan taumpat-umpat tadi, kalau ada urang nang malajaran, bahkan inya supaya lebih hebat, ujarnya ulama-ulama tu nang mamadahakan lain pada Allah itu baharu, itu balum sampai ilmunya, ujarnya inya handak mamadahakan bahwa andihnya hebat lagi tah. Tatap salah. Arti nang sudah sampai itu wali-wali Allah tu nang sudah sampurna, yatu mamadahakan baharu jua. Nang dapat makrifat nang sabujurannya tah mamadahakan bila lain Allah baharu. Berarti inya harat daripada nang wali-wali itulah. Nah, jadi artinya mulai ulama zahir sampai ulama batin nang bujur-bujur ahlu sunnah wal jamaah mamadahakan sapakat haja sudah, alam semesta ini baharu, diulah Allah daripada kadada asalnya menjadi ada. Nah, adapun urang-urang nang sasat-sasat tadi itu karena inya nang partama tadi balajar bukan kapada ahlinya. Lalu nang kadua, karena inya katuju mamikir-mikirakan saurang, padahal balum sampai jua lagi tabuka hijab dapat makrifat nang sabenarnya. Cuma inya mangira sudah dapat makrifat, padahal itu hasil pamikiran-pamikiran banar haja, atau hasil daripada pandiran guru-guru nang sasat jua, nang salah jua, diasinya banar, dikiranya bujur, lalu dilajarakan ka lain. Jadi hati-hati kita bilanya taumpat-umpat itu tah, nya. Ini banyak nih nang cuma biasanya di ya di jauh-jauh, di buncu-buncu manakah, nah, di kampung-kampung di manakah ada kena balalajaran tu, datang di manakah gurunya nang bunyi ahli ma'rifat tadi tah. Nah, ulun pernah dikiau urang kaya itu tuh di satu kampung untuk membujurakan lah akidah urang di situ tadi tuh, karena ada guru datang di anu nang malajari. Nang kaya itu tadi dilajarakannya tuh, ya dipadahakannya bila masih mamadahakan Nur Muhammad itu baru, kada mamadan kadim tuh ilmunya kada sampai, kaya itu ujar gurunya tadi tah. Padahal jakanya bisa bahasa Arab sadikit saja tuh, artinya alim tuh, ilmu zahir aja nih, ilmu alat nih, menguasai hadisnya aja tah. Ujar Sayyidina Jabir kan sama aja dalilnya itu jua. Apa, wahai Rasulullah, apa yang pertama-tama diciptakan Allah sebelum Dia menciptakan segala sesuatu? Qultu ya Rasulullah, bi abi wa ummi, akhbirni an awwali syai'in khalaqahullahu qablal asya. Nah, itu jua pertanyaannya dahulu, cuma inya kada paham jua pang mandangar nang kaya itu gin, kada mangarti jua si gurunya tah. Akhbirni, beritahukan kepada aku, khabarkan kepada aku, an awwali syai'in, tentang awal-awal sesuatu, khalaqahullah, yang diciptakan oleh Dia, yang diciptakan akan dia oleh Allah. Nang pamulaan diulah Allah sebelum segala sesuatu nang lain. Qablal asya, sebelum segala sesuatu nang lain. Qala ya Jabir, lalu ujar Nabi kepada Sayyidina Jabir nih, wahai Jabir, innallaha, sesungguhnya Allah, khalaqa, kan jelas benar kata-katanya sudah khalaqa, bila khalaqa itu artinya makhluk kena tah, bila makhluk itu asalnya kadada, diulah. Khalaqa qablal asya, sebelum Allah menciptakan segala sesuatu, nura nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurih. Kaya itu. Allah menciptakan nang pamulaan. Karena tujuan Allah menciptakan alam semesta ini lah, tujuannya supaya Allah dikenal. Nah, itu kisahnya tah. Tujuannya menciptakan kita nih, termasuk nih, supaya tujuan puncaknya kita itu mengenal Allah, mendekatkan diri kepada Allah, baparak lawan Allah, mencintai Allah. Itu tujuannya, beribadat kepada Allah. Lalu antara nang kadim, nah lah, antara nang kadim tah, itu lawan nang baru, sabujurannya tuh kada kawa dipaparakakan lah, ini bertentangan 180 derajat. Nah, kaya itu tah. Lalu supaya nang ini bisa mengenal ini, kaya itu bisa mencintai, bisa jadi dekat nang baharu tuh lawan nang kadim. Nah, itu jalannya itu harus ada perantara ngarannya, perantara. Nah, lalu Rasulullah tadilah nang diulah menjadi perantara. Jadi itu penghubung antara Allah dengan makhluknya. Itulah nang disebut dengan wasilah. Jadi Nabi kita itu kan ada kalau di dalam doa sesudah azan tah, al-wasilata wal fadilah jar, nah itu tah. Ati sayyidana Muhammadanil wasilah. Nah, napa garang wasilah tadi? Wasilah itu adalah satu makom nang berada paling dekat dengan Allah dan di bawahnya itulah seluruh makhluk. Kaya itu. Jadi model-modelnya kaya panangahan, jaka kaya batampat tah. Panangahan, di atasnya Allah, di bawahnya makhluk, diandak di panangahan itulah kadudukan makomnya Rasulullah tah. Makanya karena seluruh nabi-nabi, malaikat-malaikat di bawah daripada Rasulullah. Karena barataan secara zahirnya pertama diciptakan daripada nur sidin barataan. An kaina apa-apa nang diberi Allah kepada makhluk musti melewati nang ini jua, wasilah tadi jua tah. An nang wasilahnya ini aja nih kada boleh kita padahakan kadim. Cuma sakadar pamulaan tadi tu nang diciptaakan oleh Allah. Apalagi nang di bawah-bawahnya tadi tah kada boleh kita mamadahakan kadim. Imam kita tulah di dalam tasawuf tasawuf lawan di dalam makrifat ngarannya, di dalam ilmu mengenal Allah, nang bangaran Imam Junaid Al-Baghdadi. Itu di antara perkataan sidin kaya ini, ini menang sudah imamnya sama sekali nih masih kada dipakai jua, siapa lagi nang dipakai, kan kaya itu tah. Nya kisahnya kaya ini awal-awalnya tah, ada seseorang pemuda membaca alhamdulillah, ujar napakah di dalam hatinya tuh kaganangan, nah, lalu mengeluar di muntung alhamdulillah. Lalu ujar Imam Junaid, jaka bahasa kita aja nih lah, tuntungakan. Nah, kaya itu bahasa kita tuh. Tamim ya sidin kaya itu. Atau kamil aja. Artinya tuntungakan. Jadi ujar pemuda itu, napa nang dituntungakan? Itu nah jar sidin bacaan ikam tah, tuntungakan. Ujar pemuda tadi pulang, kaya apa gerang menuntungakan maksudnya tah? Baca alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, kaya itu nang ngaran tuntung jar sidin tah. Bagus kaya itu daripada alhamdulillah aja jar sidin, kaya itu malajari dahulu tah. Lalu ujar si pemuda tadi, gasan napa ulun menyambat alamin nih tah? Amun sudah Allah bangalih-ngalih menyambat alamin nih, alam semesta tu kadada artinya dibanding Allah. Jadi cukup aja sudah alhamdulillah, itu menurut inya tah. Ulun kulir jaka bahasa gitu tuh menyambat alamin nih. Amun sudah lawan Allah, gasan napa maurusi alamin ini, alam semesta nah disambat lagi. Nah, ujar sidin, nah di sini nang kadang-kadang jadi salah perhatian, salah paham tadi tah. Nah, al hadis idza qurina bil qadim talasya al hadis, atau kama qal. Nang alamin itu nah apabila ditatayakan, disambung lawan nang kadim, nang baharu nih, diparakakan lawan nang kadim, niscaya hancur nang baharu. Nah, di situ perkataan sidin lah. Itu kalau artinya amun ikam handak kisah makrifat modelnya nih, orang mengenal Allah sudah lalu kada melihat lagi alam semesta itu, malah seharusnya diparakakan dulu supaya hancur. Itu nang ujar guru, rajin guru memisalakan tuh kartas, ujar sidin kaya itu, diparakakan lawan api, ujar sidin. Mungkin biasa jua di majelis bibinian ada bakisah tuh. Kartas tuh diparakakan lawan api, jar sidin, hancur am inya. Nang hilang, kadada lagi nang ngaran kartas. Kaya itu aja kat kisahnya tuh, sampai di situ aja. Cuma ini bahan tadi tuh nang urang nang katuju mamikir-mikirakan saurang dah, lalu mamaham-maham saurang, kadada syekh murabbi mursyidnya, iya nang baluluan macam-macam timbul pahaman-pahaman nang sasat-sasat tadi tuh, lalu parasa dapat sudah makrifat, padahal hasil akal banar aja, nang akalnya itu dibisiki ulih syaitan. Inya kada paham artinya tadi, lalu inya mamaham di antara pahaman nang salah tuh kaya itu tadi. Bilanya urang sudah kanal lawan Allah tuh kadada nang ngaran makhluk tuh, inya hancur barataan, nang ada Allah Ta'ala aja, berarti kadim barataan, kaya itu kan jauhnya tuh pahamannya, kada kaya itu pahamannya tadi tuh. Urang apabila sudah dapat makrifat, tetapi ada di satu makam kaya itu tuh, nang inya kada malihat makhluk tuh, kadada dilihatnya lagi bila inya sudah sampai kepada tabuka hijab, tapandang wujudnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka wujud makhluk itu hilang dari pandangannya samantara itu haja. Rasulullah itulah dahulu lah. Sedikit lagi nang kita menambahi, minta waktu lagi. Rasulullah itu tadi kadudukan sidin tuh berada di antara nang kadim lawan nang baru, kita anggap kaya itu tuh. Urang-urang nang handak mendekatakan diri, urang nang handak mengenal lawan Allah, itu musti bajalan baparak lawan Rasulullah, maliwati mutabaah ngarannya, sunnahnya, samakin parak, makin parak lawan Rasulullah. Jaka model kaya tampat tuh Rasulullah tuh kaina ada nang sampai kepada Rasulullah, imbah itu dengan Rasulullah dibawa manyubarang. Nah, itu ngarannya urang nang sampai makrifat tuh di situ nang disebut makamnya maqamul jam'i wa jam'il jam'i. Itu ada penjelasannya tuh ada di dalam kitab Risalah Nuraniyah karangan guru jua. Nah, pada waktu sampai di subalah situ, jaka anu manyubalah tadi tuh cuma dengan Rasulullah jua pang, di situlah inya kada melihat lagi alam semesta tah nang di waktu itu. Nah, di situ inya mengenal Allah Ta'ala, mengenal zatnya, mengenal sifatnya, macam-macam, mengenal asmanya. Di situ bukan berarti kadada, nah ini cuma kada tapandang lagi si makhluk. Bukan berarti makhluk ada dan berubah jadi kadim, itu salah mamaham. Nah, tetapi itu kada salawasan berada di situ tuh, dapat marifat kena babulik pulang ke bawah, babulik ke asal pulang. Cuma balain berangkatnya, tadi masih urang awam ngarannya, imbahnya sudah turunnya jadi urang khawas ngarannya. Nah, tatap aja, jadi maksud ulun nang masih berangkat ini mamadahakan baharu alam semesta, nang sudah bulik pun mamadahakan baharu jua. Adapun nang mamadahan kadim itu cuma nang saurang kada tulak ka mana-mana, cuma baranai di tampat mamikir-mikirakan saurang, parasa dapat kasimpulan. Jadi artinya ulama-ulama nang zahir mamadahakan alam semesta baharu, wali-wali Allah Ta'ala nang sudah dapat makrifat sampurna pun mamadahakan baharu jua. Al khalqu khalqun wal haqqu haqqun. Ada lagi namanya al abdu abdun wa rabbu rabbun. Artinya Tuhan Tuhan jua, hamba hamba jua. Nang Tuhan nang kadim tatap kadim, nang baharu tatap baharu. Al haqaiqu la tanqalib, hakikat tu kada pernah berubah. Kalu ai bilanya lagi balum dapat makrifat ja baharu, tapi kalu sudah dapat makrifat kadim itu sasat. Itu ngarannya hakikat berubah, kada kaya itu tah. Nah, ulun ni sakadar mamaliharaakan aja, hati-hati, jangan taumpat-umpat. Walau inya mangaku sudah dapat makrifat, dipadahakannya nang lain pada inya kada dapat, itu karamputinya banar aja. Guru kita itu alhamdulillah tah, tamasuk wali nang luar biasa ganalnya, nang ngaran makrifat tu kada usah dikisahakan lagi, labih daripada sakadar al-arif billah. Tatapi al-kamil ngarannya tu inya ada di atas, atau al-muhaqqiq ngarannya di atas urang nang arif billah tah. Walinya sampurna, muhaqqiq ngarannya, tuntung parjalanannya. Parjalanan batinnya tu tuntung, bukan hanya nang sakadar sadikit-sadikit haja tu sampai habis. Ya tu kaya itu malajari kita tah. Jadi kita kada perlu ragu-ragu lagi dengan pelajaran-pelajaran kita tu, kada perlu tatipu kalu ai tadi urang nang pina, nah, nang pina katinggian pandirnya tadi tuh, mahinaakan pulang lawan nang bujur, lalu kita tapangaruh, oh berarti itu belum sampai lagi, oh berarti ini nang sampai, itu dikaramputi urang banar aja. Kutub lah, wali kutub di dalam ilmu. Nah, ada dua macam. Di dalam ilmu muamalah lah kutubnya, arti kutub tu kapala dari seluruh kapala lah, sudah paningginya pangkat dah. Di dalam masalah ilmu, tapi inya kena macam-macam kutub nah, wali nah. Di dalam ilmu muamalah itu nang bergelar qutbul ulum. Ini ilmu muamalah dulu lah. Kutubnya tu kapalanya itu Imam Ghazali. Saikong dulu. Kamudian nang kadua, di dalam mukasyafah, artinya ilmu makrifat pulang tah, ada ini ilmu zahir, ngarannya ilmu syariat tah. Itu Imam Ghazali. Nang kadua, kalu di dalam ilmu batin, ilmu mukasyafah, itu ngarannya Muhyiddin Ibnu Arabi. Kaduduanya nah, baik nang Imam Ghazali kah, nang Ibnu Arabi kah, kadada mamadahakan salah satu daripada alam semesta itu kadim. Siapa lagi nang diikuti amun sudah nang kaya itu tah? Yalah, siapa lagi nang diikuti? Amun nang kutub haja sudah puncaknya tu mamadahkan baharu, maka ada jua lagi nang mamadahkan alim pada Imam Ghazali kah, alim pada Ibnu Arabi kah? Amunnya sudah kada parcaya lawan nang badua itu, rasa labih hebat inya, ayu ha situ tasarah haja lagi. Lihatakannya. An ulun ni sakadar manyampaiakan supaya kita jangan tatipu, kaina taumpat-umpat. Karena kalu manurut ulama-ulama tu lah tamasuk di dalam palajaran kita, kitab nang sadarhana haja, tapi bujur sabujurnya tu, karena itu ambilan dari Datu Kalampayan nang ngaran Parukunan Jamaluddin tah. Di situ jelas barang siapa mamadahakan salah satu daripada alam samasta itu ada nang kadim lain pada Allah, maka orang itu murtad, kaluar daripada agama Islam. Kan berat banar kalu sanksinya tah. Nah, nang mamadahakan roh kah kadim, nang mamadahakan Nur Muhammad kah kadim, itu ujar dah di dalam Parukunan tadi tu murtad. Karena sama aja mamadahakan nang kadim dua. Atau pulang mamadahakan itu berarti ini ya Allah, nah pulang tuh berarti Allah Ta'ala baikung. Nah, jadi kada boleh tadi tah. Nah, insya Allah penjelasan itu sebujurnya cukup aja tah. Nah, untuk menguatakan hati kita. Nah, lalu nang terakhir, la ta'thira li syai'in minal kainat bi tab'ihi, kada memberi bakas dengan tabiatnya, artinya dengan dirinya sendiri. Nah, lalu panutup di bawahnya, artinya lagi bahwasanya 11 sifat di atas ini dengan segala lawanannya, beserta lagi dengan tiga aqaid dengan lawanannya, maka sekaliannya itu menyatakan bahwasanya kaya Tuhan Jalla wa Azza daripada tiap-tiap lainnya. Kemudian sebelah kiri, artinya bahwasanya sembilan sifat di atas ini dengan segala lawanannya beserta dua haqaiq ini dengan lawanannya, maka sekalian itu menyatakan bahwasanya berkehendak kepada Allah Ta'ala oleh tiap-tiap lainnya. Wallahu a'lam. Kena satu.